زائد плюс ناقص минус زبط شمشك ماي أرز күріш جروف قلق غال غالية قمت رخيص رخاص أرزان جديد جدود жаңа قديم قدماء ескі غدا ертең أمس кеше اليوم бүгін الآن қазір صفحات бет مشكلة проблема ضيق узкий واسع кең طائرة самолет خلف артында أمام алдында تحت астында فوق үстінде لفات мочалка زميل زملائي класстас قبيح ұсқынсыз جميل әдемі مساء кеш صباح таң حق حقوق құқық سائقون водитель. Дәптерлеріңізге дәл осы видеодағыдай көшіріп алыңыздар.